Biyag di tao. Hello everyone! Sa bali man na napakasaritaan mo no episode ti maisagot ita drama kada kayo ngam sakbay na. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello kani Ma'am Liza Diaz, ni Ma'am Imelda Velasquez, kani Ma'am Bing Soriano. Katitain tayo nga roden denggan ti episode 283. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Ala, bumangon kay ditan, taagdigos kayo, nanang. Ay, manjak, malaminak. Sikan nate agdigos no kaya mo. Agdigos kayo, tanaangdod kayo. Siyanak nga ng road. Sikati na ang road. Isuwa sikati agdigos. Saan man anatang kanti ulo yo? Bumangon kayo ditan ko na. Tani, bumaaw man nandiyan na ipapudot apagdigos yo. May isa. Manjak nga road. Kaya't mo amataya kaon. Mumadyak kaya't agdigos yung pilitin na. Digos la ka na yunan. Masapol nga inal daw ti panagdigos mo. Tanaglaka ka nga umangdod. Ala, bumangon ka ditan. Tadigusan na kan ni Mia. Oo, manjak. Duray aw-awan. Manjak no kunak manjak. Nita, bumangon ka ditan ko na. Nagtangkan na talaga ti ulong abak-bakutan. Ay na. Matayak lain. Matayak ko. Ang tugaw ka. Siya kundi malay ayaw ko ni Lola. Mapantay yung isipapanan niyo. Digusam day ta, jak kayak tinaangdod akabalay. Hindi nagdidigosan awan. Ay na, matayak no, agdigosan. Malamin ako. Wan, di kayo madanagan, Lola. Saan kayo adigusan? Ngam labaran kayo, Wan. Ah, Di kayo madanagan. Ta medyo napudot ti panglabar ko kada kayo. Aglabar kayo, tapno na banglo kayo, Wan. Wan. Ay, papanantaya. Mapantay di sintraw. Tagumatang iti pandesal. Kaya't yun ti pandesal? Ay, uwin Palaman na iti guabajil. Ala nga ron, aglabar kayo, Wan. Tapno na banglo kayo. Ayan ni Lola Mia. Nakaturugan, nanang. Pinaturog ko, apaman alinabarak. Apay, di mo dinigos. Di na kayat, nanang. Kaasimat ngamin no pilitak nga agdigos, taag sangit mat. Ay, makapasuron day ta lolam. Nagangdod lang arudan, ngam di nakitin kayat tagdigos. Naglaka abumang sitipungan kan ulas na. Sana bali, nanang, ta sinukatakon tibado na. Makapasuron mat ngamin dagiti kakabsat ko. At dadaaminan iti abroad. Iso akapilitan asyak ti mga sikaso kan kwa na. Ala, sana bali, taada akmat akatulungan nyo, nanang. Jak baybayan ni Lola. Kan saan na bali, tabinulan mat nga agpaw itdaan ti kan angkal iti kwarta ni Lola. Ay na, saan amabayadan ti kwarta ti panangas asikasok iti nami. Awan balor dayta. Iso anayunan da kumamat ti ipawit da. Lola, inakon agiskwela Agbati kayon dito'y balay. Sige, lalay ngam ti agiskwela. Apok, tapno say kati kalaingan. Wen Lola, iso adi kay agsaksakit, Wan. Tapno maatendaran yun to ti graduation ko. Wan, sakto ti mangisabit iti medalya, Wan. Wen Lola, awan problema. Sige mapana kon Lola. Yala, anak manditi danom, anak ko. Apay, baldado kayo aya. Kabailan nyo ti mga laiti inuman nyo. Saan amasapol ayal alaan da kayo. Sige nga, Rod. Ala, agawaan nyo, tagdigos kayo. Digos manan! Basta sao ka mata babae. Digos, di bagbagam.
Agdigos ka no kayat mo. Sika ti agdigos ta na ang dod ka manan. Naglabar ka lang idi kalman. Isong agdigos ka ita. Manjak! Agtalawak no pilitin nak nga agdigos. Mumana ba sa tidanong pagdigusin nak? Ay basta, agdigos ka. Saan ati kay kayat mo ti mapatpatulok? Manjak! Malaminak! Saan man anatang ti ulo yo? Nagangdod kayo, masapul nga agdigos kayo, tasukatan nyo tabado yo. Basta manjak! Umay ka man! Anay ko! Nasakit timak! Di mo masmasan na! Kayo! Ala, mapantayo ijay ba nyo? Ipisok kayo iti drum, nung natangkan ti ulo yo. Apay apilitan na kagdigos! Kadyak yaron kayat! Agdigos kayo, tapno bumanglo kayo, tani adda bisitak no madamdama. Kababain no adda maangot na anang dod. Ha, didak ibabain na nang. Nanang, nakagraduara kon iti kolehiyo. Wan nga rod, anak ko. Ay na, kamaudyanan na. Naragpat mo matlaangan ti arapaap mo, Mia. Wan nga rod, nanang. Ket agyaman ak iti sakripisyo yo. Tauray agmay-may sa kayo anang isakad kanya. Ta pinanawan na tayo kat nga rod ti amak idibasitak pailaang. Napagadaldaklat na. Agyaman akmat, anak ko. Tainggaad mo, ti panagadal mo. Nanang, naibagamit siguro ni Uncle kada kayo ti plano na. Ti panang tulong na kanyak nga agabroad. Ay, apay. Kayat mo kadimot ti agtrabaho ijay abroad, anak ko. Wen dakdakil ti sweldo no ijay ti pangipakatak iti inadal ko, nanang. Ala, si kangarot ti makaam mo, anak ko. Iso na laang ta maikawa ak apanawam. Maikawa akmat amang panaw kada kayo kini Lola. Ngam kapilitan, nanang. Tapno maipaayan kayo itinapintas a panagbiag, nanang. Lola, panawan kayon kini nanang dito'y balaywan. Agbati kayo dito eh. Apay ngaya pumadaw ka apaw. Awan ay di babaon ko nga apaw. Awan di mag-aprusi ti bukod ka. Ala, di kay ang sangit, Lola. Agsubli ang tumatlaang. Inaklag trabaho. Tano addanton kwarta. Agawid akton. Taintay to agpasyar iti agduduma a lugar. Urayan nyo ti panagsublik, Lola, wan. Kaano ngay? Mabayag siya, mait. Mabiit, Lola. Basta di kay agsaksakit, wan. Mangan kayo iti husto nga oras. Kandi kay agbanbanog, wan. Wala. Ay na, awa na, di magipatpatag kanyak. Panawan nakmitan, apaw. Agsubli akto, Lola. Basta urayan nyo ti panagsubli. Mangan kayo anaimbag. Tapno napigsa kayon tulat na amasang patak. Inton agbakasyonak. Oy, nanang, bumangon kayo ditan, aldawan. Ay na, aldaw kaya man. Napuyata nak ngamin. Diyak nakaturturog. Parbango na, hindi makaturog ak. Bumangon kayo, taing kay agdigusan. Ay banjak! Sikat agdigos no kayat mau. Naangdod dito'y sila Jo, ing kay agdigos. Nasakit ti bagbagay. Kat makauy-uya kaksa. Ay nagpambar kayo manan. Bumangon kayo kit din, ing kay agdigos. Banjak! Sikat agdigos no kayat mau. Nito umay kayo man. Di nagkulo din na! Unay ka magdaray!
Natangkan tumit sa ulo yo! Kastoy ti kayat yo! Ti maguyod-uyod! Ano? Darasin nyo tap nyo makadikos kayon! Anya taramidak manang Rufa. Pa-extensyon naktibasit a kwarto dito'y banda ti kusina. Uray dagita saan ang maus-usar a kayo ti aramatemon, Luis. Uray sinsinan, basta malpas adagos. Pangusaran nyo aya. Bodega o no balay ti asaw. Pagkwartuan man ni nanang, Abay, awan kwarto na dito unag aya mana. adda ngam, hay, grabe ti kinaangdod na. Uray agdigos, naangdod metlat na. Hay, agat bakit lat na. Nunagadun tumatiyak apros na iti bagbagina, nagbangsit. Ay na, gagangay ti bakit amanang Rufa. Amin tayo, mapan iti kinabakit kin kinalakay. Iso maawatam ko man ni nanang mo mana. Ay na, makaawa takmet, ngam nagbangsit nga rod. Sabali ti angdod na. Hay, jak makaanos. Iso adito'y manlaangan nga kwarto. Kinadlaw ko anauyong ka kin ni nana siling mana. Bugbog kawa mo ni nanang mo. Ay na, kasano ajak bugkawan, kat natangken mo ti ulo na. Ay, awatim lata na. Tapasit siguro ti panagbakit nan dayday. Ang mga nukabaw nan tiladuma. Ay, awan lat aanusak no siya. Abay, di ka mabutag. Nga ang mga kastang tumit ti aramidin di anak mo kin ka inton bumakit ka. Ay na, awan ti bubot nga, tanasingpet di anak ko. Di nak tumaiturad a pasakitan. Patpat genak unay ni Mia nga anak ko. Dayta, ti may pasigurado kan ka, Luis. O anya, kayat yo to'y kabarbaro asilid yo, nanang. When napintas may naparier. Ado nga minti pagsarkan ti angin. Ado nga minti giwang na. Mayat, paris ka. Wan, tapno saan amakubong ti ang dudyo. Manipod ita, dito yan ti pagkwartuan nyo. Ken dito'y matan ti panganan nyo. Mangala kayo iti kanan nyo iti kusina, tayag yo dito'y. At dalamisaan nyo dito'y. Iso adito yan ti panganan nyo, naawatan nyo. When, anak ko. Mala, ingkay nga rod agdigosan. Aday ta ka man na ako na. Kanag sa ka digos-digos ti magbangam. Apay kayat mo, amatayak. Makaammo kayo. Agdigos kayo man kansan. Ayos lat na. Uray ta na ilasinan ti kwartuyo. Saanan nga umangdod di taunag. Taadayon to'y sila Diyo. Nanang, ingkay man gumatang iti sibuyas. Masadotak amapan iti store. Ay, when ayan ti, gatang ko. Adtoy. Isubliyo ti barya ha. Makatutudon sa may. Ay nasaan? Intun malumpay nga agtudo. Ala, ingkayon, tani, agluto akon. When, anak ko. Ala, ay sus, agtudo matay na. Ay, Manang silan. Ang tutulong. Yung pumanagnaka. Ay, apay nga. Awan pa payong mo ay. nagapuak di na istor ka kay nabutan akmatay na. Sus, nabasa ako. Kunak ngamin nga agtudo. Ngam ko na ni Rufa saan. Ala, umaykan. Agkuyog tan. Manang silan. Saan? Nabasa ako na. Ay, nagdigos ako na di na oras. Mala, agawid ka nga rutan. Tayong kaagbal na umarang. Ay, saan? Malaminak. Ay, nabarak matan anak ko. Nasakit ti ulok. Di kay tumet nagbanlaw idinatudwan kanyo. Anya ngay, diag sakit kayon. Hospital na ka na uno saan? Ay nasaanan, gumatang aklaangan iti para gurigor nga agas, ta iso ti tumarin nyo. Nanang, manganan. Nanang, agreeing kayon. Ingkay mangalan iti kaninyo iti kusina. Nanang! Apay ang naglamiis ni Nanang. Ala, sa
Saan samutan nga agang angas? Anyan, tasanan na oray ni Lola ti panagawit ko, nanan. Natay Wen nga rod ngam bakit nga minan ni Lolam. Talaga siguro nga ijay laeng ti pagpatinggaan ti biyag na. Wan nga rod. Nakakaasimat ni Lola. Kasanungay. Awanan kad kadwayo dito'y balay. Nagsubliak man ni Jeprod. Awan problema. Kabaulak tag may maysa. Napigsaak pa'y anak ko. Uncle, gimatang akong itilugan ko. Tapno saan akong abumulbulod itilugan nyo kini auntie. Gimatang ka pa lang, kat saan mo tamaws usar tayo may salugan. Kababain mat ngamin kada kayo, uncle. Sika talaga. Ay, ala, husto mat kit day. Tapno adan kabukbukudam alugan. Kaya ada pa kakit kita amit isweldom niti abron. Wen nga rod, uncle. Agam na aganan kay ti panagmaneho kaanakan. Wen, uncle. Hagyam anak. Tagtagainap lagayam. Kunaklano agpaypay sunday di apasamak. Nagalas at tagtagainap. Kamkamaten na kami kanu kampay iditidakkel adanom. Kadwa kanu ti anak ko. Anyan. Ti cellphone ko. Ne. Adamot gaya miss call ti anak ko. Nakaturog ak siguron idi umawawag. Ni kabagis ko ti umawag. Hello, kabagis. Ay naman ng rufa, lumiya. Ha? Apay ti anak ko. Nadisgrasya ti kotse namanan. Kat natayan ti kanaka. Anya? Saan? Saan apod na dayta? Pangasim! Ibabawim timbaga-mading ko. Saan anatay ti anak ko? Natayan ni Mia manay. Kat yawit pinti bangkay na iti kapitan na panawag. Saan apod na dayta? Mia, anak ko! Ita tanay tabunan ti kaanakak. Mabati ka manan, manang. Agsubli kami ni di abroad kan manong friend. Ala, aganaan kayo akanayon, Roy, ading ko. Uresi ka amanay. Di na ka kumapay panawan ngam di mi mabalintag bayag liti Pilipinas. Ta adagur uray at trabaho mi ija abroad. Wen, maawatak ading ko. Sarabale, ta binilin ko lagi ti kakaanakam. Nga isuna ti mangkadwakan ka ditoy. Ta narigat mo't nagmaymay saka. Nang runa ket bumakit kamot tayo. Nakaumay ka mo, Jay ka nakaan. Wala, ta nakapsot kayon. Awan mga sikaso kada kayo diti palayo. Isu nga umay kayon agnae di balay ko. Ay saan? Dito yaklatan ka nakaan. Sana mabalin. Siyak ti untan lagi ti kakabsat yun, mabaybayan kayo. Saan ko maanatangkan ti ulo yun, ti? Ngalan, aging paki kayon, ta umakar kayo ni balay. Ta ijayan ti pagnaadan nyo. Mayat kayo man, uwan no saan. Oh, anya pa lang ti mulmulagatan nyo, ante. Mangan kayo na. Apay, anyat kayat yo. Igawan da kayo pa iti kanan nyo. Apay, inutil kayo na. Ko awan ka di tinateng amasida, baro. Pasig nga minakarni, tigat-gata ng asidaan. Ay, nagpili-pili kayo, di kayo mangmangalan. Amoy lang aruda na jak agsid siday tinateng.
Agmula kayo ano kayat yo. Tapno adda apitin yung anatang. Ay, agawid ako ni Jay balay ko, kaanakan. Awanan tiyawidan nyo apalayo. Tensaldakon. Anya, apay nga insult am nga ay Jay. Una ta kasapulak ti kwarta. Tapno da igatang iti karne asidan nyo. Kanuan kayam. Agdigos kayo man mat. Nagangdod kayo. Apay. Di yung maangot ti payod yo. Agat bakit kayo asa na maawatan? Ay, kwa, malaminak mo't baro. Basta agdigos kayo, tanagangtod kayo. Sige, tadapay pa panag. Aginaw kayo ton. Kaya aglaba kayo, inton madamdama. Anyan, apay mat ngamin na natay adagos ti anak ko. No si bibiyag kumapay ti anak ko. Iso kumati mga asikaso kanya. Katpatya kadinak marigatan iti ungat kan trabaho. Nauyong ti ka nakakanyak. Pilitan nakpay ngagdikos. Kat malaminak nga ron. Ay, malagip ulakat nga ron tayo tinanang ko. Kasto'y kayam tirik na ti bumakatan. Nalaka amalamin. Kat numapalain. Diyak kaya ti agtikos. Pinilpilit ko itiday dinanang agtikos. Isumat lang apaan ak. No ibagak nga agdigos iti. Tatalaga gayam analaka malamin ti tao. No lakay wano bakatan. Makonsensya kita. Gapo iti tratok iti kininanang. Pakawanan na ko ba, Diyos ko. No nagbalinak anatang sit nga na. Diyak man laim parik na ti pamatag ko, itiday dinanang ko. Kabayatan na si Bibiyapay. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak itiday dinag. Ngam kasano, awan matan. Nabayagan anatay ni nanang. Malagip ko lakat nga rutan tinaibagay iti maysa akaro kanya. Abay, di ka mabutang. Nga amangan mo kastanto, mataramidin di anak mo kan ka, inton bumakit ka. Ay na, awan ti bubut nga. Tanasingpat di anak ko. Di nak tumaiturad a pasakitan. Patpat ganak unay ni Mia nga anak ko. Dayta, ti maipasigurado kan ka, Luis. Apitak siguro itan, ti bunga ti naramid ko iti na. Agpay sugayam day jay. Doay niya ti naramid mo iti kalabas. Apitam tumat iti masungan nga alal daw. Nupay saan at ti anak ko mismo ti mga raramid iti kastoy kanya. Diyay mat ka anak ka. Pakawanan na ko ma. Diyos ko. Ipatag mo ti inam, di mo ulpitan wenno pasakitan. Talak amom to day tanga imulam, inton si kamot ti lumakay wenno bumakatan. Alagagayam di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insora ti pagayam yo Jenna Almoite. Hagyaman kami, kat Diyos tagnina kada kayo amin.